Bore da. Croeso i chi gyd yma'r gwasanaeth bore yma a'i bawb sydd ar Zoom hefyd. Croeso i Dylan hefyd sydd eisoes wedi sefydlu gyda ni nos Iau. Oedd hi'n noson hyfryd, rwy'n siŵr bod chi'n cytuno. Diolch i bawb nath cymryd rhan i wneud yn siŵr bod y noson yn llwyddiannus ac yn achlysur hapus iawn. Dim ond cwbl o gyhoeddiadau sydd gyda ni bore yma. Bydd cwrdd gweddi nos Iau am 7 o'r gloch yma yn y Tabernacl. A'r Gweinidog fydd gyda ni wythnos nesaf am 9:45. Hefyd, nes i'n nghofio ddweud wythnos wrthaf, achlysur i ddathlu, oedd Marlene a David Lloyd yn cael eu penblwydd priodas yn 69 o flynyddoedd, so fi'n siŵr bod chi'n cytuno fod Dylan ni longo bach ni. Dyw David Lloyd ddim gyda ni bore yma, ond dymuniadau da i chi'ch dau. Mi'n siŵr sy'n ni'n gofyn am gyngor, bydde fe'n gweud rhywbeth tebyg i'n ngwri. Happy wife, happy life. Newn ni'r casgliad nawr, diolch. Derbyn o dan ni'n gofyn i chi dderbyn i na hefyd yn yr un modd. Dan ni'n gofyn i chi fod chi'n erfa cynhyddiant yn harfu wedi chi. Mae gair priodol i ni ar gychwyn gwasanaeth heddiw ydy diolch. Diolch o galon am nos Iau, am y cyfarfod sefydlu. Diolch i chi am fod yn bresennol ac i'r rhai sydd wedi bod mor barod i baratoi ar gyfer y diwrnod arbennig yna. Bydd o'n rhywbeth fydd yn ynghof i am amser i ddod, ac dwi'n gwybod bod y teulu hefyd wedi gwerthfawrogi pob dim da chi wedi wneud. I'r rhai sydd yn paratoi yr adeilad drwy lanhau, dwi'n gwybod bod yna nifer wedi bod wrthi, a hefyd i'r rhai sydd yn paratoi'r lluniaeth, ac i bawb hefyd, efo'r ochr technegol hefyd. Dwi'n gwybod o'r Felicity a Richard yn allweddol yn fanna i wneud yn siŵr fel pawb yn cael clywed. Felly diolch o galon i chi am bopeth. Am hwnna'n dod o waelod yng nghalon ni. Diolch yn fawr. Dyna ni wedi tanio canwyll fel yr arfer, ac be am adrodd
Emyn 8 i chi fan hyn, sydd yn sôn am heddwch yn benodol. O maddau i ni, dad, pob llwyth, am fod mor fyddar cyd, heb ddewis gwrando cwyn dy blant o warth y trydydd byd. A tyfyrdau ein neithoriau bras, daw llef ei cythlwng hwy, meddalan calon fel nawn ei diastyru mwy. Mae gadwch chi ni droi at yn hemyn gyntaf, sef Emyn 38. Emyn 38. Cariad 3 yn 1 at yr eog ddyn. Cariad heb ddechreuad arno, cariad heb ddim diwedd iddo. Cariad gaeth y clod, tra bo'r nef yn bod. Ac yn y blaen, Emyn 38. Fel yn arferol ganddyn ni, mae gennym ni bobl sydd yn darllen ar yn cyfer ni. A Mali sydd yn darllen ar yn cyfer ni y bore yma. Yn ddiolchgar iawn i ti am fod mor barod i wneud. Wyt ti eisiau mi ddod â hwn i lawr? Ychydig. Wyt ti eisiau defnyddio hwn? Neu wyt ti eisiau... Ia, ti eisiau defnyddio fo. So ni yn dod â hwn lawr ynddo. Gyda sefyll wedyn ar y grisiau. Daw darlleniad o lyfr Ioan, pennod 16. Mae gen I lawer mwy i'w ddweud wrthoch chi, ond mae ormod I chi ei gymryd ar hyn o bryd. Ond pan ddaw sef yr ysbryd sydd yn dangos y gwir I chi, bydd yn eich arwain chi I weld y gwir I gyd. Bydd ddim yn siarad ar ei liwt ei hun. Bydd ond yn dweud beth mae ei glywed, a bydd
yn dweud wrthych chi beth bydd yn digwydd. Bydd yn fe anghyfeddu i drwy gymryd beth dwi'n ddweud a rannu gyda chi. Mae popeth sydd gan y tad yn eiddo i mi hefyd. A dyna pam dwi'n dweud y bydd yr ysbryd yn cymryd beth dwi'n ddweud a rannu gyda chi. O diolch o galon i ti, yn bwyllog a pawb yn clywed ti. Da ni'n ddiolchgar iawn i ti am fod mor barod i ddarllen. Wel, da ni gyd yn ddiolchgar. Gewch chi, o'n i'n clywed bod chi eisiau rhoi clap. Gewch chi rhoi clap. Diolch o galon i ti. Wel, mae genna fi, ti eisiau eistedd? Genna fi rhywbeth yn y hyn, yn sôn am heddiw am y drindod. Pwy sydd wedi clywed am y drindod? Rwy'n wedi clywed am y drindod? Ddim chi gyd? Wel, y drindod ydy y tad y mab a'r ysbryd glân. Pwy sydd wedi clywed y geiriau yna? Ti wedi clywed y geiriau yna? Na ddo? Y tad y mab a'r ysbryd glân ydy rhywbeth da ni'n ei wneud pan mae rhywun yn cael ei fedyddio. Reit, so pan da ni'n rhoi dŵr ar ben y babanod, neu pan mae rhywun yn cael ei bedyddio yn oedolyn, da ni'n deud bod ni'n bedyddio nhw yn enw'r tad y mab a'r ysbryd glân. A da ni'n credu bod yr ysbryd glân yn helpu ni wneud pethau, yn helpu ni rannu neges Iesu Grist efo pobl. Mae gen i fi bapur yma'n hyn. Swn i'n torri'r papur yma, swn i'n gallu ffitio fewn drwy ddod ti'n meddwl. Swn i'n gallu ffitio drwy'r papur yma. Swn i'n torri'r papur yma wan. Swn i'n gallu ffitio fewn drwy ddod. Na? Felicity yn dweud na? Da ni wedi gymryd fot. Pwy sy'n meddwl byddai'n gallu ffitio drwy'r papur yma? Dyna ni. Beth yma papur yma? Dwi'n mynd i allu ffitio drwy'r papur yma? Na? Pwy sy'n mynd i roed i dwylo i fyny am hwn? Neb? Mi ydw i'n di Slimming World, cofiwch. Beth yma papur yma? So ni'n torri'r papur yma mewn rhyw ffordd arbennig, heb dorri'r ymyl i gyd, so ni'n gallu ffitio drwy fo. Na? Da ni newydd ddeud drwy'r ysbryd glân yma, popeth yn bosib. Dwi'n mynd i dorri'r papur yma rwan, i ddangos i bawb, byddai'n gallu ffitio i fewn drwy'r papur. Reit? Barod? Pwy sy'n efo ffydd yna fi? Rhywun? O, da iawn. Dwi'n falch o glwad. Os gyda fi'n ffydd yna fi'n hun ar y funud. Dwi'n gobeithio bod yn mynd i weithio, bod fi'n cofio sy'n mynd eito. Ond mae, wrth gwrs, pan mae rhywun yn meddwl am bethau sydd yn amhosib, yn dweud, da ni'n methu wneud hynna. A weithiau, da ni'n gallu dweud hynna, fel Cristnogion, sut ydw i y fod i fynd allan i'r byd i gyd ac i ddeud am Iesu Grist? Faint o bobl sy'n byw yn y byd, ti'n gwybod? 7.8 biliwn, na ti? Da iawn. Mae'n lot o bobl. Ti wedi dysgu hwnna yn yr ysgol? Neu gwaith cartra? Da iawn ti. Wel ia, mae 7.8 biliwn o bobl yn byw yn y byd yma. A mae Iesu Grist wedi deud wrtha ni i garu pob un o'n nhw. I garu pob un o'n nhw. Wyt ti'n meddwl bod ti'n gallu mynd rownd pob un person yn y byd a caru nhw? Na, no, ddillan di. Ond dyna'r arweiniad da ni'n gael ydy da ni i garu pob un person yn y byd. Dwi'n torri'r papur yma'n ddel, fel bod fi ddim yn gwneud camgymeriadau. Chi'n gallu gweld lle dwi'n mynd efo fo?
Dyna ni. Oedd hwn yn bapur bach yn dweud. A pwy sa yn gallu meddwl swn i'n gallu ffitio drwyddo fo. Eich efo ei dal di methu. Ti'n gweld? Dwi'n meddwl bydd e'n gallu. Ond ydych chi'n gwybod beth dwi'n feddwl. Efo chydig bach o waith, mi fyswn i. Ond ia, heb wedi torri yr ymyl. Ond bod ni'n gallu mynd drwy ddod. Sa chdi'n gallu mynd drwy hwnna? Ti eisiau trio? So ti'n gallu? Dyna ti. Dyna ni. Da iawn ti. Gyda Iesu Grist, gyda'r Ysbryd Glân, mae popeth yn bosib. Da ni'n gallu rhannu cariad Iesu Grist efo pawb. Da ni yn gallu mynd allan a rhannu neges Iesu Grist. Achos yn y Beibl mae o hefyd yn dweud, dwi'n gallu gwneud pob dim ac chi'n gallu gwynebu pob sefyllfa am fod y Mesia yr hyn erth i mi wneud hynna. Ni wedi gofio hynna? Ti eisiau mynd o hwnna efo chdi? Ti? Diolch o galon i ti am wrando, a diolch chi gyda am wrando hefyd. Na ni barhau yn yn hoddoliad drwy ganu yn hemi nesaf, sef Emyr Hif 171. 171. Os gofyn rhywun beth yw Duw, atebwn ni mai cariad yw. Fe fflamiodd cariad 3 yn 1 yn y rhyfedd at angheilwng ddyn. Ac yn y blaen, Emyr Hif 171. Byddwch chi ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw ein tad nefel a sanctaidd, da ni'n diolch i ti am y cyfle unwaith eto i ddod ger dyfron di. A hynny mewn Oedfa, mewn cymdeithas a'n gilydd, wedi dod i wrando ar dair di ac i droi ato ti mewn gweddi. I wrando ar dy lais di ac i'n cael yn harwain drwy dy lan ysbryd. Gwyd ti'n ddiw pob mawredd, a ti hwnt i ofod ac amser. Gwyd ti mor fawr, mor gryf a mor nerthol, does a neb sydd y tu hwnt i ti.
Rwyt ti'n fwy nag y gall yn meddyliau ni ei amgyffred a mi rwyt ti'n reolwr dros bopeth sydd a fi ac a fydd. Dyw cariad wyt ti. Rwyt ti'n garedig, yn drigarog, yn llawn daioni a chydymdeimlad. Ti'n gwylio droston ni bob amser ac yn cyfeirio yn cama ni. Crist y gwaredwr, cnawd ein cnawd ac eto yn elw Duw. Yn rhannu ein dynoliaeth ac eto yn un gyda'r tad. Yn caru hyd at angau ac eto yn un sy'n dwyn bywyd. Ysbryd glân yn rhydd ac yn ddirgelwch, fy nhonaill pob cyfarwyddo ac ysbrydoliaeth. Llenwai'n calonna ein meddyliau a'n bywyda. Ia, ar Sul y Drindod, y tad y mab a'r ysbryd glân. Rydyn ni'n dod ata ti yn llawen, yn ostynedig, yn llawn ffydd a gobaith. Gamai ti yw arglwydd yr arglwyddi. Rydyn ni'n dod am llawenydd a gorfoledd cariad a moliad. Rydyn ni'n dod yn enw Crist. Wrth i ni weddio hefyd arglwydd, da ni'n meddwl am aelodau o'r eglwys hon sydd ddim yn mwynhau iechyd ar hyn o bryd. Y rhai sydd adra ar eu hilwydydd eu hunan. Y rhai sydd wedi bod mewn cyfnod o brofedigaeth hefyd. Gofyn i ti arglwydd i lapio nhw'n gynnes yn dy gariad di, a iddyn nhw deimlo dy bresenoldeb di y bore yma. Gad iddyn nhw brofi'r tangnefedd, cariad a'r heddwch sydd i'w gael yno ti, gan mai Duw cysur wyt ti. Wrth eu cyflwyno nhw, da ni hefyd arglwydd yn cyflwyno'r gymdeithas yn ei gyfanrwydd i ti. Bobl hynny sydd arglwydd yn ei chael hi'n anodd, gyda chosta byw yn cynyddu, bancia bwyd, y digartrefedd. Da ni'n gweddio dros bawb arglwydd sydd yn ei chael hi'n anodd ac i ddal 2 pen linyn yn hyd. Ond yn arglwydd, yn Dduw y tad y mab a'r ysbryd glân, ni'n cyflwyno pawb holl i ddofal di. Yn y bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn arglwydd Iesu Grist. Yn dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad, yr hwn rwyt yn y nefoedd, sancteiddio'r denw, deled y deyrnas, dele'r dewyllus, y gys yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein para'r fynyddio, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, i'r gwared ni rhag y trwy, hynny sydd o tiw'r deyrnas, arneb, a'r gogoniant. Roedd Iesu. A gadwch i ni droi hynny nesaf, sef emyr rhif 527. 527.
Cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod haul na lloer na ser uwch ben. Fe drefnwyd ffordd yng nghyngor 3 yn 1, i achub gwael golledig eog ddyn. Ac yn y blaen 5, 2, 7. O Sul y Drindod. Mi'n gofyn i chi beth yn dod i'ch meddwl chi pam yn dweud y gair Drindod. Mae'r cyntaf sydd yn dod i'n meddwl i ydy'r coleg fi eisiau nhw. Sef Coleg y Drindod. Dwi'n gwybod fod nifer o'na chi yn fan hyn wedi bod yng Ngholeg y Drindod. Yn le arbennig iawn yn yng nghalon i'r Drindod. A dyna'r peth cyntaf sydd yn dod i'n meddwl i. Ond wrth gwrs, pan da ni'n meddwl am Sul y Drindod, a sut da ni'n mynd i gychwyn egluro'r Drindod. Y gwirionedd ydy, fysa pawb sydd yn sefyll yma eich blaen chi yn dweud fod ti'n anodd egluro'r Drindod. A mae ysgolheigion yn deud hynny hefyd. Michael Satgrof oedd yn Durham yn deud hyn
For how can we speak about the God who is both high and deep, beyond us yet within, encompassing all that has been and is yet to come? Ia, sut da ni'n cwmpasu y drindod, a sut ydyn ni'n egluro mawredd y drindod? Dwi'n deitha chi sut i ddisgrifio Duw, beth ydych chi'n dweud? Neu Iesu, neu'r Ysbryd Glân. Os yna'n digon o eiriau o bosib i ddisgrifio y mawredd yna. Mae rhywun wastad yn deitha i, os ti eisiau egluro Duw, gofyn i bobl i edrych ar y byd o'i cwmpas nhw, ar y prydferthwch sydd yna yn y mynyddoedd, yn y moroedd, yn y byd o'n cwmpas, creadigaeth Duw yna. Ond os ni yn deud yr Ysbryd Glân i chi ar drindod, da ni wedi ac yn gyfarwydd ar drindod, oherwydd pob Sul da ni'n adrodd y fendith yn gilydd. Gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chyndeithas yr Ysbryd Glân, ydyn ni'n ei. Ac felly mae o'n rhan anatod o beth ydy addoliad. Yn ei lyfr What is Trinity, mae ar si sbrawl yn deud mai y drindod ydy'r athrawiaeth anodda i'r eglwys ei deall. Ac o bosib yn anoddach i mi gliro yn glir, ac eto mae'r athrawiaeth yma yn gwbl ganolog i'n ffydd Gristnogol ni. Yn gwbl ganolog. O'n i'n edrych ar emyna oedd yn ymwneud â drindod. A'r y gair oedd yn dod i fyny, neu'r frawddeg oedd yn dod i fyny dro ar ôl tro, oedd cariad 3 yn 1. Cariad 3 yn 1. A dwi'n meddwl, da ni wedi canu'r 2 emyn cyntaf heddiw, sydd yn cynnwys y geiriau hynny. Cariad 3 yn 1. A gyda ni bobl fel Ann Griffiths a Gwilym Hiraethog a Robert Williams i ddiolch am hynny. Rhywbeth nad ydy'n hawdd i'w gyfeithu'r Saesneg o bosib. Nes i gwglo, peth berig, di gwglo. Right. Nes i gwglo the love of the 3 in 1. Ch'od beth ges i fyny? Didn't you mean the love of 3 oranges? Hynna ges i fyny. Ac felly, yn amlwg, dydy'r cyfeithiad cariad 3 yn 1 ddim yn codi ben mor amlwg yn y Saesneg. Ond y gair cariad yma felly yn ganolog i beth ydy'r drindod. Be di'r adnod mwyaf yn y Beibl yn eich tyb chi? Cariad yw Duw. Ie? Yn arall? Duw, cariad Duw. Ie. Mae'n un o'r adnodau mwyaf, yr un da ni wedi dysgu ers yn blant, ynddo? Yr adnod gyntaf un o bosib. A'r adnod yma, do carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bwy bynnag sy'n credu ynddo ef beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Nath yr archesgob William Temple ddisgrifio y frawddeg yna fel yr adnod yna ddylwn i ddeud, yr adnod fwyaf yn y llyfr mwyaf yn y byd. A Martin Luther hefyd wedodd, yr efengil mewn adnod ydy'r adnod honno. Maen nhw'n deud hefyd, tasa'r testament newydd yn cael ei losgi i gyd, a ni'n anghofio mond un adnod. Yna, fysa'r adnod yma yn neges ganolog yr efengil. Do carodd Duw y byd gymaint nes iddo roi ei unig fab. Mae'r adnod yma yn cynnwys geiriau mawr yr efengil Duw yn caru, ynddo? Yn caru'r byd, a Duw yn rhoi, ynddo? Yn rhoi ei unig fab. A wedyn, yr ymatab wedyn hefyd, ynddo? Mae rhaid i nina hefyd gredu a cael bywyd tragwyddol.
Y tad anfonodd oherwydd ei fod yn caru ni, y mab yn gweithredu yn ei gariad ar y groes drosto ni, yr ysbryd wedyn sydd yn agor yn calona a'n meddyliau i gariad Duw yng Nghrist. Dyna chi'r 18. Canis byw yw Duw a chariad yw ef. Mae bywyd a chariad yn un yn y nef. Sut fath o gariad ydy'r cariad yma felly? Benod fawr yna gan yr Apostol Paul yn 1 Corinthiaid 13. Mae cariad yn hir ymaros, yn gymwynasgar, cariad nid yw yn cenfigeni, nid yw cariad yn ymffrostio, nid yw yn ymchwyddo, nid yw yn gwneithir yn anweddaidd, nid yw yn ceisio ei eiddo ei hun, ni chythreddir, ni feddwl ddrwg. Ydy, mae'n gariad gonest, cariad agape sydd gennym ni. Sydd yn dangos penllanw cariad Duw ar y groes drosto ni. Cariad. Ac yna'r tri wedyn ynddo. Y tri. Cariad, tri. Wrth geisio esbonio'r drindod i blant, dwi'n cofio Ron yn trio egluro i mi. Wnaeth chi weld Ron ar y sgrin ac yn y gwasanaeth sefydlu. Ron, pan o'n i'n fychan fach fel yn trio egluro'r drindod i mi. Ac be wedodd wrtha i bryd hynny ydy, mae o fel taswn i'n deud wrtha ti rwan, wel, dwi am ddeud o'n persbectif i rwan. Dylan ydw i, ond dwi'n frawd, dwi'n fab, a dwi'n wncl. Un person ydw i, ond dwi'n 3 peth ynddo. Yna rhai yn trio egluro'r drindod fel nodweddion dŵr, sydd yn stem yn hylif ac yn rhew. Yr un ydy'r hanfod felly, yr un ydy'r nodweddion, ond ei fod yn dod mewn 3 ffordd gwahanol. Roedd Sant Austin o Hippo. Sant Austin o Hippo. Fe nath o dreulio bod yn 10 mlynedd ar 20 o'i bywyd yn ysgrifennu 15 cyfrol o'r enw About the Trinity. So rhaid i chi wedi darllen About the Trinity. Dwi'n onast, dwi wedi darllen 15 gyfrol. Ond roedd yn adolygu i waith yn gyson felly, a hyd yn oed ar ôl y 15 cyfrol, eto yn methu deall yn llawn y drindod. Ond roedd Austin Sant yn nath o ddeu stori bod wedi gatraffaeth deall athrawiaeth y drindod a bod o wedi mynd i'r traeth. Dwi'n licio mynd i'r traeth yma. Neu lle fysa chi mynd i feddwl, wedi gerdded, dwi'n mynd i'r gym bellach i feddwl. Ond ia, bod o Austin Sant wedi mynd i'r traeth. Ac yna roedd yna fachgen bach yn cloddio ac yn creu twll yn y tywod. Wyt ti'n gwneud cestich tywod, Mali? Ti'n licio gwneud cestich tywod? Yn Porthcawl fydd wedi mynd? Ia. Ond ia, Austin Sant yn di gweld bachgen bach yn cloddio ac yn creu twll. Ac gyda fo gragan, a nath o redag at y môr, llenwad o'r gragan yma, a dod efo nôl a'i dollti fo fewn i'r twll. A fe wlad o'n gwneud eto, nôl ymlaen, nôl ymlaen. A fe ddedodd Austin Sant wrtho fo, be ti'n gwneud? Dwi'n trio rhoi'r môr yn y twll yma, meddwl. Ac fe sylweddolodd Austin yn sydyn, mae dyna'n union yr ddon ceisio i'w wneud, oedd i ffitio dirgelion mawr Duw yn ei feddwl ei hyn. Pwy sydd wedi bod am bryd o fwyd mewn Michelin star yma? Rwy'n chi? Yn llawer. Rhaid ni gael rhywun yma o Michelin star i goginio bryd o fwyd i ni gyd, dwi'n credu. Ond, ia, dwi'n cofio, dwi hefo mewn Michelin star. Ond dwi wrth y modd yn gwylio MasterChef.
Dwi'n trio coginio, pethau reit heriol I fi'n hun. Dyddi yma, dwi'n coginio lot mwy. Ond dwi'n cofio gwylio MasterChef a y cwbl oedd gen y person yma oedd betis, betis coch, beetroot. A fe ddwedodd o y geiriau yma, I've prepared for you today beetroot 3-way. A be oedd y beetroot 3-way yma, oedd bod o wedi defnyddio'r betis a'i goginio fo mewn 3 ffordd wahanol. Oedd wedi rostio'r betis, yna wedi cymryd hylif y betis a gwneud mwys allan ono fo. Ac yna, wrth gwrs, yn bwdin, rhyw carameliddio, fod yn siŵr sydd flas oedd ar y betis yna. Ond, ia, mae'r cogyddion enwog yma'n gwneud hyn o hyd, yn cymryd un peth ac yn gwneud gymaint o wahanol bethau hefo fo. Ac o'n i dyna, efallai, yn egluro chydig ar y drindod hefyd. Yr un ydy'r cynhwysion, ond yn creu 3 pryd o fwyd gwahanol. Y 3 yn un ynddo. Ac yna yn un. Dyrchafaf I 3 y drindod yn ddiw, sydd yn 1 a 3 yn undod ac 1 erth. Be ydy undod? Be ydy undod? Mae undod y drindod hefyd yn huno ni a'n gilydd. So chi'n dweud bod yna undod rhyngom ni a'n gilydd, rhyngom ni ag eglwysi eraill, rhyngom ni a Christnogion eraill. So chi'n dweud fysa yna undod rhyngom ni? Chatab yn onest, chi'n chi'n gwybod. Ond yn ei gariad I obaith a'i heddwch, mae'r tad y mab a'r ysbryd glân yn galw ni I fod mewn undod a'n gilydd. Oherwydd I bod nhw yn uned, a oedd o'r dechrau cyntaf un gyda'i gilydd. A mae undod yn roedd gan Dduw. Hynny ydy, da ni'n gallu creu undod. Mae'r Beibl yn deud hynny wrthyn ni. Mae undod yn roedd gan Dduw ac mae'r eglwys yn cael ei galw I gynnal yr undod. Ac nid i'w greu. Ephesiaid 4:3 yn deud hyn, ymrowch I gadw a rhwymynt angnefedd yr undod y mae'r ysbryd yn ei roi, un corff sydd ac un ysbryd. Ac felly rhodd ydy'r undod yna, yn lle ni wedi I gynnal yr undod. Cwlwm cariad felly ydy'r drindod, sydd yn canolbwyntio ar gariad wedi lenwi a chariad. Heb le I ddim arall. Rydyn ni fod yn llawn o'r un cariad yna. Wedi anfon gan y tad, wedi ddangos gan y mab, ac wedi echiogi gan yr ysbryd glân. Y cariad, da ni wedyn yn ei weld yn yr eglwys, yn holl bwysig I ni. A da ni'n diolch I Dduw am bopeth sydd gyda ni. Ac lle mae'r eglwys a y bobl sydd o fewn yr eglwys yn helpu yn bendithio ac yn cynnal I gilydd mewn cariad ac mewn undod. Ia, da ni'n diolch felly I Dduw y drindod, y tad y mab a'r ysbryd glân yn cynnal a'n bendithio. Amen. Gydwch chi ni roi at yn hemyn olaf sef rhif 612. 612. Un sylfaen fawr yr eglwys, yr arglwydd Iesu yw, ei greadigaeth newydd drwy ddŵr a gair ein Duw. Ei briodasferch sanctaidd o'r nef i'w cheisio daeth, a'i waed ei hun fe'i prynodd, a'i bywyd ennill wnaeth. 612.
Moliant i ddiw y tad a'n creodd ni, moliant i'r mab yr Iesu a'n prynodd ni, moliant i'r ysbryd glân am ei ddoniau i ni, o drindod sanctaidd cadw a chymorth ni. A gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fydda gyda chwi o.